Karik ne'e habis mai ne'e ka. Tuirmai, ita sei bá asiste dala ida tan animasaun drum band husi Eskola São Pedro. Mai ita hotu ne'e basa liman ba ekipa drum band husi Eskola São Pedro. Orsida be, kem bolu be, bolu tuirmai be, tama ba sesaun ida be sei entrega piala husi komisaun. Mai ita-nia hotu ne'ebé basa liman maka'as tan ba drum band husi São Pedro. Mai ita-nia basa liman maka'as tan ba drum band husi São Pedro, ne'ebé maka aprezenta ona, no sira anima ona ita iha momentu ida-ne'e. Di'ak, ida-ne'e maka aprezentasaun no animasaun husi ekipa drum band husi São Pedro. Di'ak, tanba ita atu loloos ita tama ona ba iha faze ida atu entrega prémiu, no ba iha autoridade sira no komisaun sira sei hato'o prémiu ne'e lori mai iha ne'e, maibé tanba sei iha hela prosesu, tanba ne'e husu ita sei nafatin aguenta uitoan tanba ita-nia taxa ne'e seidauk to'o mai iha ne'e. Se agora ita haruka de'it sira joga, maibé taxa laiha mós, ita atu joga atu menang saida. Entaun, ita husu ita pasiénsia no aguenta uitoan, husi, tanba ne'e husu ba komisaun organizadora no ekipa atu bele lalais ona haree ita-nia taxa karik iha ne'e, halo favór, preparadu para atu nune'e ita bele hahú ita-nia serimónia. Di'ak, ita sei kontinua fila fali tan, sei aprezentasaun dala ida tan husi ekipa drum band. Tanba sira sei iha múzika balun ne'ebé mak sei aprezenta mai ita, tanba ne'e husu ita sei aguenta tan uitoan hodi haree sira-nia aprezentasaun, no mós hodi hein ita-nia taxa. No ami fó-hatene mós ba maluk sira hotu ne'ebé mak karik iha liur, iha laran ne'e sei mamuk hela, no sei livre hela, se bele karik hamriik iha liur ne'ebá karik halo favór bele hola fatin mós iha laran. No ha'u fó-hatene hela ba ita-nia maun na'in hira ne'ebé mak tuur hela iha moru leten ne'ebá, favór kuidadu. Kuidadu keta halo ba baku fila mai oin ka baku fila ba kotuk. Fatin iha liman karuk no liman loos ne'e sei mamuk hela ba ita-boot sira, no halo favór bele mai prenxe hela, para hodi ita bele halo rame liután ita ninia jogu iha loraik manek ida-ne'e. Tanba ohin loron finál ona ba iha Kopa Amu Mário Belo. Mai ita hotu rona took haklalan husi FC Irmãos Unidos. Ladún rona iha estádiu. Estádiu ne'e ita rona hanesan ema ida rua de'it. FC Irmãos Unidos! FC Jomar! Ai, sorin ne'e lian lae, ne'e sorin de'it. Di'ak, ha'u rona husi sorin ne'e. FC Irmãos Unidos! FC Jomar! Obrigada. Oke, lanjut. Nato Padre Mário Belo. Halo iha Jogja, Indonézia, todan 7 kilograma, aas 60 sentímetru. Ofisialmente benze husi Kardeál Virgílio do Carmo da Silva ohin dadeer. Tuirmai konvida Maun Boot Nélio Pedro Martins lori tasa, akompaña ho múzika kampeonatu. Sei hala'o iha